פרייליכן פורים, פורים נאכמיטאג, פארמיטאג, נאכמיטאג, פון די זמנים וואס מ'דארף דאנקען ר' מאיר שפירא מיט די טשאטקעווער פאר מסדר זיין די דף היומי, יו קען pat yourself on the back a little bit פאר זיין פון די יחידי סגולה וואס לערנען היינט, א גרויסע חלק פון כלל ישראל איז נישט זוכה צו דעם, so let's do this. האלט מיר דף נ' עמוד ב', תנן התם, בערך צען שורות פון אונטן, תנן התם, לאמיר לערנען. לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בר' חנא זכריה עליו השלום actually פיר שורות פון אונטן, און לעילוי נשמת רבי שמואל צבי בן רבי יוסף עליו השלום די טאטע פון רבי בנציון ווייס האט געספאנסערט די חודש. so מ'גייט רעדן ווייטער וועגן די מנחת חביתין. תנן התם. אונז האבן געלערנט דארטן דף ס'הייסט אביסל ווייטער די מסכתא דף צדיק ו' עמוד א', חבית הכהן גדול, די מנחת חביתין וואס די כהן גדול ברענגט יעדן טאג, לישתן, די קנעטן, ועריכתן, און עס מאכן אין די פארם פון די חלה, ואפייתן, די actual באקן, בפנים דארף אלעס זיין אין די עזרה. so מען האט עס געבאקן אין א אויוון וואס איז געווען אין די עזרה, די reason פארוואס מען דארף עס טון אין די עזרה, ווייל איינמאל מען לייגט עס אריין אין א כלי שרת ווערט עס הייליג בקדושת הגוף, אז ס'איז הייליג בקדושת הגוף, נעמסט עס ארויס אינדרויסן ווערט עס פסול בלינה. היות די סולת פון די מנחת חביתין was measured אין א כלי שרת, אויב אזוי it's done, ס'איז ווערט פסול ביוצא, און ממילא מוז עס זיין אינעווייניג. און אויך זאגט די גמרא דארטן, די משנה, ודוחות את השבת איז אויך דוחה שבת, צוגרייטן די מנחת חביתין איז אויך דוחה שבת. זאגט די גמרא מנא הני מילי וויאזוי ווייסטו אז ס'איז דוחה שבת? קען זיין גרייט עס צו ערב שבת. אמר רבינא, תפיניה תיפינהו נאה, די תפיניה שטייט אין פסוק ביי די מנחת חביתין מיינט תיפינהו נאה, מ'זאל עס באקן שיין, it should be on the best position, די בעסטע מצב וואס ס'קען נאר זיין. ואי אפו לה מאתמול, אויב מ'עט עס באקן א טאג פריער, דאס הייסט ערב שבת, און אינשפה לה, עט עס ווערן פארטריקענט, עט עס ווערן נישט פריש, און ממילא מוז זיין מ'דארף עס טון יענע טאג אליינס בו ביום, און ממילא איז דוחה שבת. מתקיף לה רב יוסף, אימר דחביש לה בירקא, די original refrigerator איז געווען א פאטענט, מ'האט עס געקענט אריינלייגן צווישן vegetables און ממילא האט זיך עס געהאלטן קיל, אויב אזוי מוזט עס נישט מאכן ערב שבת מאך עס אין שבת און באגראב מאך עס ערב שבת מוזט עס נישט מאכן אין שבת באגראב עס אין vegetables און ממילא you won't have that issue, מען זאגט אז ס'איז אנגעקומען א משולח צו א גביר אין פורים און ער האט צוגעגרייט דארטן א שיינע פירות טיש זאגט מען זאל זיין בריווח זאלסט נעם עס דיך אן נעם וויפיל דו ווילסט, זאגט ער איך בין נישט געקומען פאר פירות איך בין געקומען פאר ירקות. על כל פנים, אבער יעצט האבן מיר דא די refrigerator, מען האט עס דא צוגעגרייט, און ממילא זאגט די גמרא איך וועל דארפן טרעפן א צווייטע מקור אז מאכן די חביתין איז דוחה שבת, דבי רבי ישמעאל תנא, וואס מדרש פון רבי ישמעאל האט מען געדרשנט א ברייתא שטייט ביי די מנחת חביתין על מחבת בשמן תיעשה, די ווארט תיעשה מיינט ואפילו בשבת, נאך מיינט די ווארט תיעשה ואפילו בטומאה אפילו מען איז נישט ריין, so בדרך כלל די תורה זאגט א לשון ציווי תעשה, און דא כאפט אן די תורה א לשון נפעל תיעשה, זאגט רבי ישמעאל ס'קומט אונז לאזן הערן אז די מנחת חביתין no matter what, no matter what situation, no matter when, זאל מען עס ברענגען. now even אויב מ'רעדט נישט בפירוש וועגן די מנחת חביתין אבער די ווארט תיעשה איז משמע ווען דו גייסט עס מאכן זאלסט עס טון איז עס דוחה שבת. now לגבי קרבן פסח גראדע זעט מען ס'דא צוויי separate פסוקים איינס פאר שבת און איינס פאר טומאה און דא וויל מען ארויסלערנען ביידע פון איינס אבער okay ס'איז שוין דא לימודים אויף דעם מ'גייט ארויסלערנען ביידע פון די זעלבע פלאץ. אביי אמר אביי זאגט אמר קרא שטייט אין פסוק סולת מנחה תמיד, סולת מנחה תמיד גייט מען ארויסלערנען נון א' עמוד א', הרי היא כמנחת תמידין, ס'איז similar צו די מנחת תמידין וואס די מנחת תמיד, די קרבן תמיד האט מען געברענגט אלעמאל ס'איז דוחה שבת אפילו אין שבת. האט מען נאך א מקור אז ס'איז דוחה שבת. רבא אמר רבא זאגט על מחבת בשמן תיעשה, מלמד שטעונה כלי, ס'דארף האבן א כלי שרת ביים באקן, קומט אויס ביים באקן ווערט עס קדוש בקדושת הגוף, ואי אפו לה מאתמול איפסיל ליה בלינה, טאמער מ'וועט עס מאכן א טאג פריער גייט עס פסול ווערן וועגן לינה און ממילא בהכרח גייט מען מוזן זאגן מ'מוז עס טון בו ביום יענע טאג און ממילא איז דוחה שבת. האבן מיר געהאט דריי לימודים פון ווי מ'ווייסט אז די מנחת חביתין איז דוחה שבת, number one תיעשה, number two פון תמיד, number three פון מחבת א כלי שרת, און ממילא ווערט עס פסול בלינה מוז עס זיין דווקא בו ביום. תניא כוותיה דרבא, שטייט ביי די מנחת חביתין על מחבת מלמד שטעונה כלי ס'דארף זיין אין א כלי שרת בשעת מען באקט עס. בשמן תיעשה מיינט להוסיף לה שמן, ס'זאל זיין מער פון די רעגולער שיעור, מער פון די לוג וואס שטייט ביי די אנדערע מנחת מחבת, זאל זיין מער אויל ווי געווענליך. היות ס'שטייט על מחבת איז קלאר ס'דארף האבן אויל אזוי ווי א רעגולער מנחת מחבת. די תורה האט נישט געדארפט שרייבן די ווארט בשמן, ער שרייבט יא די ווארט בשמן מיינט ס'זאל זיין א עקסטרע dose פון אויל. ואיני יודע כמה, איך ווייס ס'דארף זיין עקסטרע אויל, אבער וויפיל? הריני דן, על איך זאגן איך הייס ארויסלערנען אזוי, נאמר כאן ביי די מנחת חביתין שטייט שמן, ונאמר להלן ביי די מנחת נסכים וואס קומט צוזאמען מיט די עולת תמיד, ועשרון סולת בלול בשמן כתית רבע ההין, א הין איז י"ב לוג, א רבע ההין איז דריי לוג, so מה להלן אזוי ווי ביי די מנחת נסכים וויפיל איז די שיעור? א פערטל פון א הין, שלושת לוגין איז דריי לוגין, לעשרון. אקעגן parallel equal מיט יעדע עשרון, אף כאן אזוי אויך ביי די מנחת חביתין איז עס שלשת לוגין לעשרון דריי לוג פאר די עשרון מעהל. פרעגט די גמרא או כלך לדרך זו אפשר זאל מען גיין מיט א אנדערע מהלך ווייל נאמר כאן ביי די מנחת חביתין שטייט שמן ונאמר במנחת נדבה ויצק עליה שמן סאו מה להלן אזוי ווי ביי די מנחת נדבה איז די שיעור לוג אחד שמן פאר עשרון סולת ווייל די די מ'האט ארויסגענומען פון די משנה מ'לערנט ארויס פון למנחה ולוג שמן אויב אזוי אף כאן ביי די מנחת חביתין איז אויכעט לוג אחד פאר יעדע לוג אחד איין לוג פון אויל אקעגן יעדע עשרון פון סולת. האבן צוויי מקומות ווי מ'קען עס ארויסלערנען די שיעור שמן ביי חביתין אדער פון מנחת נסכים און דעמאלטס וועט די שיעור זיין דריי לוג אדער פון מנחת מחבת א רעגולער מחבת אויב אזוי איז עס איין לוג. זאגט די גמרא נראה למי דומה, אונז האמיר א טשויס וועלכע וועג צו לערנען, לאמיר זען צו וועלכע ס'איז מער similar. דנין טבשת מיט טבשת. סאו טבשת איז די ראשי תיבות פון תדיר, בא חובה, שבת און תמוז זענען פיר special זאכן וואס זענען בין מנחת חביתין און מנחת נסכים אזוי ווי מ'וועט באלד זען אין די גמרא, מיט דעם זענען זיי similar איינס צום צווייטן. אין other words די מנחת חביתין איז תדיר, ס'קומט יעדן טאג, אויך בא חובה ס'איז mandatory, דוחה שבת און דוחה טומאה. היות ס'האט די פיר זאכן הייסט ארויסלערנען פון מנחת נסכים וואס איז אויך תדיר, ס'איז אויך א חובה, ס'איז דוחה שבת און ס'איז דוחה די טומאה. ואין דנין טבשת משאינו טבשת כ'גיי עס נישט ארויסלערנען פון א מנחת נדבה וואס מען ברענגט נישט יעדן טאג, א נדבה איז by definition voluntary, דו ווילסט קענסט עס ברענגען, דו ווילסט נישט איז נישט, און איינמאל ס'איז voluntary איז עס נישט חובה, אויב אזוי אז ס'איז נישט חובה איז עס נישט דוחה שבת איז נישט דוחה טומאה, יעדע קרבן וואס איז נישט קיין קביעות'דיגע זמן קענסט ווארטן אויף מארגן, ווארט שוין אויף מארגן, וואס ברענגסט עס היינט ווען ס'איז שבת, וואס ברענגסט עס היינט ווען די מענטש איז נישט ריין. זאגט מען אפשר נישט, או כלך לדרך זו אפשר זאל מען עס ארויסלערנען צו עפעס אנדערש, דנין יגל מיגל, דאס הייסט, וואס איז יגל? דער מנחת חביתין איז א קרבן יחיד, דער כהן גדול ברענגט עס אליינס, בגלל עצמו, ס'איז א קרבן פאר זיך, ס'איז נישט קיין secondary, supplementary tool צו א צווייטע קרבן. אזוי אויך ס'דארף האבן לבונה, ווען א מנחת נדבה וואס איז אויך א קרבן יחיד, און ס'קומט וועגן זיך אליינס, און ס'דארף האבן לבונה, ואין דנין יגל, משאינו יגל. וואס זאגסטו? מ'דארף האבן יין לבונה, ס'דא וואס נעמען עס ארויס, ס'דא איין גירסא וואס נעמט עס ארויס, אפיציעל אין די גמרא דא נעמען זיי עס ארויס. סאו, איך הער ווייל די יחיד, די יחיד איז די יגל. אז ס'איז א private זאך, ער ברענגט עס פון זיך אליינס. יא. okay, דו קענסט עס ארויסנעמען, קענסט עס האלטן, קענסט עס ארויסנעמען. על כל פנים, so איך האב דא צוויי וועגן, צוויי, וואס זאגסטו? זאגט די גמרא, ס'איז דא א גירסא אין די גמרא מיט יין, so מ'זאגט עס יא צו מ'זאגט עס נישט. okay, so אונז האמיר צוויי וועגן וויאזוי עס צוצוגלייכן, אדער צו טבשת אדער צו יגל. כ'ווייס נישט וועלכע וועג צו גיין, מילא לאמיר נוצן א סברה, און די אנשטאט די סברה doesn't work. זאגט די גמרא כ'על עס מוזן ארויסלערנען פון א פסוק. so רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה אומר סטעפאנסקי געווען זייער excited ווייל ס'נעמט אויף א גאנצע שיעור ער זאגט ס'איז די לענגסטע נאמען אין שס רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה ער זאגט אז די לעצ אין די מגילה האט מען אויך די לעצטע די לענגסטע ווארט אין תנך אכשתרפנונונונ יא anyway you know what I mean עס איז מיר שווער ארויסצוזאגן I get stuck on bubble gum on it אבער על כל פנים רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה אומר שטייט אין פסוק ביי די מנחת חביתין סולת מנחה תמיד לערן איך ארויס הרי היא לך כמנחת תמידין. מה מנחת תמידין איז שלושת לוגין לעשרון, די amount וואס מען לייגט צו ביי די מנחת תמידין איז דריי לוג oil towards יעדע עשרון סולת, אף זו אזוי אויך די מנחת חביתין איז שלושת לוגין לעשרון סולת. ווייל גראדע רבי סטעפאנסקי האט נאכגעזאגט פון רבי משה פיינשטיין די יארצייט איז געווען די וואך, כ'מיין י ב אדער י ג, כ'בין נישט זיכער, תענית אסתר, I'm not sure. anyway האט ער געזאגט אז וואס איז אזוי special פון די מנחת חביתין, האט ער געזאגט אז די די כהן גדול, there's so many things that can go wrong, ער קען ווערן טמא, א קליינע מום, ס'איז דא אזויפיל קנאה אויף אים, ס'איז דא אזויפיל competition וואס וואלטן געוואלט זיין די כהן גדול, so יעדע מאל ער איז זוכה, יעדע האלבע טאג וואס גייט דורך נאכאמאל און ער קען ווייטער טון די עבודה, געבט ער כאילו א שבח והודאה פארן אייבערשטן, we made it through another half a day, another half a day, יעדער איינער פאר זיך, ס'איז דא אזויפיל שוועריקייטן אין לעבן, ס'איז דא אזויפיל bumps אין לעבן, ס'איז דא אזויפיל issues, און מ'גייט דורך נאך א טאג, לאמיר זיך אפשטעלן ערב ובוקר וצהריים, דאנקען. לויבן אויף וואס מען האט צו דאנקען, וויפיל ס'איז דא צו דאנקען. okay, נאך א תירוץ, רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט, ריבה כאן, ביי מנחת חביתין האט די תורה מרבה געווען שמן, אז ס'דארף זיין מער פון א רעגולער מנחת מחבת. וריבה, אזוי אויך זעט מען א ריבוי ביי מנחת כבשים ביי מנחת נסכים שמן. דאס הייסט די מנחת נסכים דארף האבן דריי לוג אויל פאר די עשרון סולת, דאס איז די ריבוי ווייל די מנחת נדבה דארף נאר האבן איין לוג. סאו אויב אזוי זעה איך אז ס'דארף זיין מער. סאו מה להלן אזוי ווי די מנחת נסכים איז שלושת לוגין לעשרון די amount וואס מען לייגט צו מער פון די רעגולער amount איז דריי לוג, אף כאן אזוי אויך ביי די מנחת חביתין איז שלושת לוגין לעשרון איז אויך די amount וואס מען גייט צולייגן גייט זיין דריי לוג פאראלעל צו יעדע עשרון. סאו אויף דעם קומט רבי שמעון און פרעגט א קשיא, או כלל לדרך זו אפשר זאל מען דרש'נען אנדערש, ריבה כאן ביי די מנחת חביתין שמן, וריבה במנחת פרים ואילים איז אויך דא א ריבוי פון שמן, סאו דער וואס ברענגט א פר לעולה אדער פאר שלמים ברענגט מיט א מנחת סולת, דריי עשרונים בלול בשמן חצי ההין, א חצי ההין אויב א גאנצע הין איז 12 איז א חצי ההין זעקס לוג, דער וואס ברענגט א איל ברענגט א מנחת סולת שני עשרונים בלולה בשמן שלישית ההין, א שלישית ההין א דריטל פון 12 איז פיר, סאו each way ביי ביידע amounts איז די amount פון מעהל versus שמן איז יעדע עשרון באקומט צוויי לוג. סאו די פר האט דריי עשרונים קמח און האט א האלבע הין אויל וואס איז זעקס לוג, קומט אויס פאר יעדע עשרון סולת איז דא צוויי לוג אויל. די זעלבע זאך מיט די איל, ס'דא צוויי עשרונים מעהל און האט פיר לוג אויל, האט ער צוויי לוג אויל פאר יעדע עשרון. דער כבש האט א עשרון, און האט א עשרון אחד און האט פון קמח סולת, אבער האט דריי לוג שמן. סאו דא זעהן מיר פון איין עשרון ביי די כבש versus דריי לוג אויל ס'איז מער ווי די אנדערע. קומט אויס די כבש האט מער אויל פאראלעל per capita לאמיר עס רופן אויל against די עשרון פון סולת. יעצט ס'איז דריי against two. אויב אזוי ווען מ'גייט צוגלייכן די חביתין צו נסכים, צו וועלכע זאל מען עס צוגלייכן? צו די וואס האבן צוויי לוג אויל versus א עשרון, אדער צו די וואס האט דריי לוג אויל versus יעדע עשרון? זאגט די גמרא נראה למי דומה, אויף דעם זאגט רבי שמעון לאמיר קוקן צו וועלכע ס'איז מער ענליך, די מנחת תמידין אדער צו די מנחת פרים ואילים. זאגט ער דנין מנחה הבאה בעשרון, מ'גייט קוקן אויף א מנחה וואס קומט מיט איין עשרון סולת ממנחה הבאה בעשרון צו די אנדערע וואס קומט אויך מיט איין עשרון סולת, די מנחת חביתין פון די מנחת תמידין, ואין דנין מנחה הבאה עשרון, גיי נישט ארויסלערנען איינס וואס קומט נאר מיט איין עשרון סולת ממנחה הבאה שניים משלושה עשרונים פון איינס וואס קומט מיט צוויי אדער דריי. סאו ס'זעט אויס דא אונז האבן מיר דריי שיטות אין די ברייתא פון ווי איך גיי ארויסלערנען וויפיל אויל דארף מען האבן פאר די מנחת חביתין. די תנא קמא האט עס געוואלט ארויסלערנען פון די בשמן, ס'איז א לימוד צוצולייגן עקסטרע אויל מער פון געווענליך. נאר איך ווייס אבער נישט פון ווי זאל איך עס ארויסלערנען. אדער פון מנחת נסכים וואס האט דריי לוג אויל, אדער פון א רעגולער מנחה וואס האט נאר איין לוג אויל. נאר רבי ישמעאל האט עס ארויסגעלערנט directly פון תמיד, אזוי ווי א מנחת תמיד. ס'ברענגט נסכים, די נסכים וואס קומט מיט די קרבן תמיד, which איז דריי לוג. רבי שמעון לערנט עס ארויס, אנהייב האט עס ארויסגעלערנט פון די לימוד פון בשמן מער אויל ווי געווענליך, און ער לערנט ארויס אזוי ווי די מנחת כבשים איז א עשרון אחד סולת versus דריי לוג אויל, די זעלבע זאך ביי חביתין איז אויך א עשרון סולת, אויב אזוי קומט אים דריי לוג אויל. זאגט די גמרא הא גופא קשיא, one second, איך בין נישט צופרידן, אין די ברייתא אליינס איז דא א סתירה, ווייל אמרת בשמן להוסיף לשמן, זאגסט די ווארט בשמן מיינט ס'דארף זיין עקסטרע אויל מער פון א רעגולער מנחת מחבת, והדר תני, נאכדעם זאגסטו אפשר זאל מען גיין נאמר כאן שמן ונאמר במנחת נדבה שמן, היות די בשמן וואס שטייט ביי די מנחת חביתין מיינט מער אויל, וויאזוי ווילסטו עס ארויסלערנען פון א מנחת נדבה? די שמן וואס שטייט ביי די מנחת נדבה וויל נאר זאגן זאלסט וויסן ס'דארף זיין אויל, די ווארט בשמן וואס שטייט ביי מנחת חביתין מיינט עקסטרעס אויל. האסט געזאגט אנהייב פון דיין לימוד אז ביי מנחת חביתין דארף זיין מער ווי געווענליכע אויל, סאו וויאזוי ווילסטו עס ארויסלערנען פון א רעגולער קרבן מנחה? האסט געזאגט ס'דארף זיין unique, מער אויל. אמר אביי, מאן תנא, ווער די תנא פון דער ברייתא, אנהייב ברייתא וואס זאגט בשמן ביי מנחת חביתין אז ס'מיינט להוסיף עקסטרע אויל? רבי שמעון היא, ס'גייט אזוי ווי רבי שמעון האט געלערנט ביי די ענד פון די ברייתא, ריבה כאן שמן וריבה במנחת כבשים שמן. ובדינא, מאן קא מהדר, ווער די תנא וואס ענטפערט אים צוריק אז מ'זאל עס ארויסלערנען פון א מנחת נדבה, רבי שמעון אליינס האט עס ארויסגעלערנט פון מנחת נסכים, סאו ווער דינגט זיך מיט אים? רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה היא. ער האט געדארפט אז מ'דארף ארויסלערנען מנחת חביתין מיט א היקש פון מנחת תמיד, ווייל לשיטתו דער בשמן וואס שטייט דארטן איז נאר צו זאגן ס'דארף זיין general אויל, און ממילא ענטפערט רבי שמעון או כלך לדרך זו, אפשר זאל מען גיין פון צו די אנדערע וועג צו יגל. היות אונז ווייסן נישט וועלכע וועג עס לערנען האט מען געדארפט האבן א פסוק אז מ'לערנט ארויס פון די פסוק אז ס'דארף זיין מער אויל. און צום סוף גייט צוריק די ברייתא צו דברי רבי שמעון אז איך לערן עס נישט ארויס פון די פסוק, ווייל לשיטתו בשמן וואס שטייט ביי די מנחת חביתין קומט צו צו לייגן עקסטרע אויל, האב איך א לימוד בדין פון מנחת נסכים. קומט אויס אונז האבן געזאגט אויבן, ס'איז לכאורה דא דריי שיטות, really אין actuality איז עס נאר צוויי שיטות, רבי שמעון מיט רבי ישמעאל. רבי שמעון האט עס ארויסגעלערנט פון בשמן. ס'זאל זיין עקסטרע oil מער פון א רעגולער מנחה, ממילא קען איך נישט ארויסלערנען פון א רעגולער מנחה פון איין לוג oil ווייל איך האב א לימיט ס'דארף זיין מער פון א רעגולער amount, נישט איינס ס'דארף עפעס זיין מער. די ברייתא פרעגט אפשר זאל מען עס ארויסלערנען פון א רעגולער מנחה איז געווען רבי ישמעאל וואס ער לערנט נישט ארויס פון די ווארט בשמן אז ס'מיינט עקסטרע oil, אויב אזוי איז דא א צד אפשר טאקע זאל מען עס צוגלייכן צו א רעגולער קרבן מנחה. היות לויט רבי ישמעאל איז דא א לימיט פון די ווארט תמיד, גלייך איך צו צו די מנחת תמיד וואס דארט איז דא דריי לוג שמן. קומט אויס די ברייתא הייבט אן מיט ר' שמעון, we stop מיט די קשיא פון רבי ישמעאל, און מען גייט מיט די מהלך פון רבי ישמעאל, און eventually מאכט מען א U-turn און מען קומט צוריק צו ר' שמעון. רב הונא בריה דרב יהושע אמר, כולה רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה היא, ס'נישט צוויי שיטות, אנהייב האט מען געהאלטן דריי שיטות, we're down to two, און יעצט גייט מען זאגן ניין ס'איז איין לאנגע ברייתא, איין לאנגע שיטה פון רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה, והכי קאמר, אזוי זאגט ער, בשמן וואס שטייט ביי די מנחת חביתין מיינט להוסיף לה שמן, ס'דארף זיין מער oil ווי א רעגולער לוג פון א רעגולער קרבן מנחה. דאי לקבוע שמן, אויב דו גייסט וועלן זאגן אז די ווארט בשמן קומט עס סתם צו זאגן אז זאלסט וויסן, ביי די מנחת חביתין דארף זיין oil אזוי ווי א רעגולער קרבן מנחה, לא צריך, ס'וואלט נישט געדארפט זיין, ווייל כיוון דכתיב בה על מחבת, די basic definition פון די ווארט מחבת, כמנחת מחבת דמיא, מיינט ס'זאל זיין אזוי ווי א מנחת מחבת, און די מנחת מחבת by definition מיינט מיט oil אינעווייניג. היות די ווארט בשמן קומט מוסיף צו זיין אז ס'זאל זיין oil, מיינט עס איך גיי עס ארויסנעמען פון די מנחת נסכים אז ס'זאל זיין אסאך oil, דריי לוג oil אזוי ווי די מנחת נסכים, נישט פון א מנחת נדבה וואס דארף נאר זיין איין לוג. זאגט רבי ישמעאל ווייטער, או אינו אלא לקבוע לה שמן, קען זיין די ווארט בשמן וואס שטייט ביי די מנחת חביתין, ניין, מיינט נישט אזוי ווי די עקסטרע oil, נאר ס'זאל זיין אזוי ווי די רעגולער amount פון א רעגולער קרבן מנחה. איי פארוואס דארף איך האבן א, ס'שטייט דאך מחבת? דאי לא כתב רחמנא בשמן, ווען די תורה וואלט בכלל נישט דערמאנט די ווארט פון oil ביי די קרבן, הוה אמינא וואלט איך געמיינט ס'איז דאך דא א קרבן וואס דארף נישט האבן קיין oil, תיהוי כמנחת חוטא, די סוטה אדער אנדערע חוטאות וואס דארפן וואס האבן zero oil, היות די בשמן קומט נישט אן צו באשטימען א amount, קען זיין לערן עס ארויס פון די מנחת נדבה אז ס'איז גענוג איין amount, איין לוג oil, און אויף דעם האט ער געזאגט או כלך לדרך זו מ'זאל עס ארויסלערנען פון די מנחת נדבה. הדר אמר נאכדעם איז רבי ישמעאל צוריק געקומען און האט געזאגט תיהוי נמי לקבוע לה שמן, אפילו אויב די ווארט בשמן קומט אונז זאגן אז ס'דארף זיין oil, תיתי מדינא איז נאך אלץ דא א סברה ס'זאל עס ארויסנעמען מדין אז ס'דארף זיין דריי לוג oil, דאס איז נראה למי דומה, טבשת אדער יגל און מען גייט מיט טבשת. ודן דינא ולא אתיא ליה, רבי ישמעאל האט זיך געוואלט ארויסלערנען פון די סברה פון מנחת נסכים די דנין טבשת פון טבשת, but האט נישט מצליח געווען ווייל די גמרא האט געפרעגט אפשר נישט, אפשר זאל מען עס ארויסלערנען פון יגל פון יגל. ואצטריכא קרא האט מען געדארפט האבן א פסוק, סולת מנחה תמיד, צו זאגן אז די מנחת חביתין דארף האבן דריי לוג, כדמסיים רבי ישמעאל מילתא אזוי ווי ר' ישמעאל האט צוגעענדיגט זיינע ווערטער, וואס פארדין איך פון דעם? אז די, איך לערן, איך לערן אזוי ווי רב הונא בריה דרב יהושע אז די גאנצע זאך איז איין גרויסע תנא, איין רבי ישמעאל, מה שאין כן לויט רבי, לויט אביי, כ'הייב אן מיט ר' שמעון, איך גיי אריבער צו רבי ישמעאל and then you make a U-turn מען קומט צוריק צו ר' שמעון איז מיר גרינגער ס'זאל גיין אלעס אזוי ווי רבי ישמעאל. א דריטע מהלך צו פארענטפערן די סתירה, רבה אמר רבה זאגט, כולה ר' שמעון, די גאנצע זאך גייט אזוי ווי ר' שמעון, די בשמן וואס שטייט ביי די חביתין קומט ס'זאל זיין עקסטרע oil. איי די גמרא האט געזאגט או כלך לדרך זו וואס האט ער געמיינט דערמיט? היות ס'האט א פסוק אז ס'דארף זיין עקסטרע oil, וואס איז די הוה אמינא מ'זאל עס ארויסלערנען פון א רעגולער מנחה אז ס'זאל נאר זיין איין לוג oil? ווייל אילו נאמר קאמר. די גמרא מיינט צו זאגן מיט דעם מהלך, אילו נאמר דבר זה, והכי קאמר, אזוי מיינט ער צו זאגן, בשמן וואס שטייט ביי די מנחת חביתין להוסיף לה שמן, ס'זאל זיין מער oil ווי אנדערע מנחת מחבת. דאי לקבוע לה שמן, ווייל אויב די ווארט בשמן קומט עס סתם צו זאגן אז ס'דארף זיין oil אזוי ווי א רעגולער קרבן מנחה, לא צריך, דארף איך נישט האבן קיין פסוק אויף דעם, ווייל כיוון דכתיב בה על מחבת כמחבת דמיא, איינמאל ס'שטייט ס'זאל זיין אזוי ווי א מנחת מחבת ווייס איך אז ס'איז שוין דא oil. אויב אזוי, די ווארט בשמן מיינט ס'זאל זיין עקסטרע oil. ועד שלא יאמר אויך אפילו ס'האט נישט געדארפט שטיין אין פסוק בשמן, יש לי בדין וואלט איך עס געקענט ארויסלערנען פון די דין פון נסכים, ודן דינא לא אתיא ליה, רבי שמעון האט געוואלט ארויסלערנען פון די דין פון מנחת נסכים טבשת פון טבשת, עס איז נישט געגאנגען ווייל מ'האט געהאט א קשיא אז אפשר זאל מען עס ארויסלערנען פון מנחת נדבה פון יגל פון יגל, ואצטריכא בשמן האב איך געדארפט האבן די דרשה פון בשמן אזוי ווי מ'לערנט ביי די סוף פון די ברייתא. הדר אמר נאכדעם האט רבי שמעון געזאגט אפילו אויב בשמן קומט צו זאגן אז מ'דארף האבן עקסטרע oil, תיהוי כמנחת פרים ואילים, מוזט נישט גיין extreme, ס'איז דאך דא עפעס אינצווישן, סאו האט מען געהאט איינס איז איין לוג, און די אנדערע מהלך איז געווען די דריי לוג, but there is something in between, כמנחת פרים ואילים וואס זיי האבן צוויי לוג oil צו יעדע עשרון, פארוואס גייסטו גיין צו מנחת נסכים וואס האט דריי לוג, פארוואס jump סטו די העכסטע? הדר אמר אויף דעם האט רבי שמעון נאכדעם געזאגט, דנין מנחה הבאה עשרון וכו', פון מנחה וואס קומט מיט א עשרון, נישט פון פרים ואילים וואס קומען מיט צוויי. און דריי עשרון, קומט אויס די תירוץ פון רבה איז similar צו די תירוץ פון אביי, ער הייבט אן מיט ר' שמעון און ער ענדיגט מיט ר' שמעון, און אינצווישן האט ער גע sandwiched דארטן רבי ישמעאל. וואס פארדין איך מער פון אביי? אז די ווערטער או כלך לדרך זו איז אינגאנצן ר' שמעון וואס רעדט, נישט אזוי ווי אביי אז ער האט געלערנט אז די ווערטער זענען שוין רבי ישמעאל וואס רעדט, even though די נאמען פון רבי ישמעאל איז ערשט mentioned deep down the road. ער פארדינט אז דאס גייט נאך זיין רבי ישמעאל, ס'גייט זיין רבי שמעון נישט רבי ישמעאל. אבער דאס איז קלאר, די מסקנת הגמרא איז, ביי חביתן דארף זיין דריי לוג שמן און סאמע צוויי מקורות. לויט רבי שמעון לערן איך עס ארויס פון די ווארט בשמן, עס איז מרבה די גרויסע amount, לויט רבי ישמעאל לערן איך עס ארויס פון תמיד, אזוי ווי די קרבן תמיד, די נסכים וואס קומען מיט די קרבן תמיד, which is also that amount. נאר אונז האבן געלערנט וועגן די קרבן תמיד, און אונז ווייסן מיר די עור העולה, די פעל פון די קרבן עולה, פון די קרבן תמיד, איז פאר די כהנים. ס'איז א אינטערסאנטע ספורנו על התורה. ער זאגט וואס איז געווען די תכלית צו געבן די עורות פאר די כהנים? שרייבט ער, מ'זאל קענען שרייבן אויף קלף ספרי קודש, ללמוד וללמד למען יעמדו לימים רבים, ס'זאל בלייבן א זכר מ'זאל אראפשרייבן די תורה. so די ענין פון שרייבן ספרי קודש איז זייער וויכטיג, און משום האי טעמא, that's the reason פארוואס די אייבערשטער האט געזאגט מ'זאל געבן די עור פאר די כהנים. אין אגן השר פון רבי אברהם גענעכאווסקי ברענגט ער אז ר' בערל ווייס, דאס איז דער קלויזענבורגער רבי'ס איידעם, דער איז היינט דער צאנזער רב אין ירושלים, א photographic memory, א brilliant תלמיד חכם, איז האט אמאל געגעבן א דרשה אין א בית מדרש, ער האט געגעבן א שיעור, ר' אברהם איז דארט געזעצן, נאכן שיעור איז ער צוגעגאנגען צו ר' בערל און ער זאגט אים, כ'האב זייער הנאה געהאט פון די שיעור, ס'איז געווען זייער א גוטע שיעור, כ'האב איין הערה, אז זאלסט עס אראפשרייבן, מען דארף עס אראפשרייבן, מען דארף אלעמאל שרייבן דברי תורה, האט אים מעורר געווען ער זאל אראפשרייבן די דברי תורה. so האט דער זון פון רבי אברהם דערציילט, אז א certain תקופה האט ער געהאט א קבלה, ער איז נישט אריינגעגאנגען אין בעט אריין ביינאכט ביז ער האט אראפגעשריבן אלעס וואס ער האט געלערנט יענע טאג. א השגה, אבער ער איז אריין full force מיט די שרייבן. איינער פון די תלמידים פון רבי אברהם האט דערציילט, ער האט געלערנט איין זמן מיט רבי אברהם, און ער האט געלערנט די דריטע פרק פון מסכת מלקות, אלו פרק אלו הן הלוקין, האט ער געזען רבי אברהם איז אנגעקומען די ערשטע טאג זיי האבן געלערנט בחברותא מיט צוויי notebooks, צוויי העפטן צו שרייבן, יעדע מאל ס'איז נתחדש געווארן עפעס ביים לערנען, האט ער עס אראפגעשריבן קודם אין די notebook און נאכדעם אין די צווייטע notebook, אזוי איז אנגעגאנגען די גאנצע לימוד. זיי האבן געענדיגט די סדר, האט ער געזען אז אויף איינע פון די notebooks האט אראפגעשריבן דער בחור'ס נאמען, ער האט אים געזאגט דא האסטו דיין notebook, די ערשטע דברי תורה דיינע דברי תורה, איך האב עס אנגעהויבן, דו העסט שוין ענדיגן. ער האט געוואלט מעורר זיין צו שרייבן, האט ער גלייך געשריבן פאר זיך און ער האט געשריבן פאר יענעם. שרייבט דער תלמיד, עס האט געמאכט אזא געוואלדיגע רושם, פון דעמאלטס און ווייטער האט ער געשריבן אלע זיינע חידושי תורה. רבי נחמיה גערמאן, פון די באבובער ראש ישיבות, איז זאגט כסדר נאך, ס'דא א מהרש"א אין בבא בתרא, דף י' עמוד ב', אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו, וואס מיינט דער בידו? זאגט ער, עס מיינט די עיקר לימוד איז ושנעשה בו רושם איז די לימוד וואס קומט פון כתיבת יד, דורך שרייבן, און ער זאגט משא, פאר דעם הייסן די חכמים סופרים מדברי סופרים, ווייל זיי שרייבן, ער איז א סופר, ער שרייבט, ווי וויכטיג ס'איז צו שרייבן, און בעצם אין די זכות ווייל מ'האט געשריבן, האבן אונז א מגילה, אזוי ווי ס'שטייט אין די מגילה ותכתוב אסתר המלכה, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס, אבער מ'האט געשריבן די וויכטיגקייט פון שרייבן דברי תורה. Now a much lighter program. ווייטער צוריק צו א כהן גדול וואס איז געשטארבן אינמיטן טאג. so א כהן גדול וואס איז געשטארבן, ולא מינו כהן אחר תחתיו, מען האט נאכנישט ממנה געווען א נייע כהן גדול, משל מי היתה קריבה, מען האט געדארפט ברענגען א מנחת חביתין, ס'איז געווען א steady קרבן, אבער ווער האט געדארפט באצאלן פאר דעם? ר' שמעון אומר, ר' שמעון זאגט משל ציבור, ס'איז געקומען פון די ציבור, פון די תרומת הלשכה, פון דארט האט יעדער איינער געגעבן א מחצית השקל, רבי יהודה אומר משל יורשין, די יורשים פון די כהן גדול וואס איז געשטארבן האבן געדארפט באצאלן פאר דעם. ושלימה היתה קריבה, מען האט נישט געברענגט א האלבע amount, נאר די מנחה וואס מען האט געברענגט איז געווען א גאנצע עשרון, נישט קיין האלבע עשרון, האלב אינדערפרי און האלב ביינאכט, אזוי ווי דער כהן גדול אליינס ברענגט בחייו, נאר מען האט געדארפט ברענגען די גאנצע amount. In other words, ווילאנג די מנחה איז געקומען משל ציבור אדער פון די יורשים, האט מען געברענגט א עשרון שלם בבוקר און א עשרון שלם ביינאכט, א full amount אינדערפרי און א full amount ביינאכט. Now, even though ס'איז דא די double שיעור פון סולת, האט מען נישט געמאכט נאר 12 חלות and only 12 חלות, similar צו די אנדערע מנחת חביתין. ס'דא גראדע אנדערע וואס זאגן אז די מנחה וואס קומט פון אויף אזא אופן אדער פון ציבור אדער פון די יורשים איז געקומען גאנצערהייט, מ'האט עס בכלל נישט צוטיילט פאר חלות, in other words ס'געווען א גרויסע רבי'שע חלה, מ'האט געמאכט פון די גאנצע עשרון איין גרויסע חלה, און מ'האט געברענגט איינס אזאנס אינדערפרי איינס אזאנס ביינאכט. ס'דא וואס זאגן די עצם reason פארוואס דער כהן דארף ברענגען א מנחת חביתין עס זאל זיין האלב אינדערפרי און האלב ביינאכט, אזוי ווי די מחצית השקל וואס כלל ישראל האט געברענגט פאר כפרה אויף די חטא העגל, אזוי ווי דער כהן גדול איז די משל די דוגמא פון די כהן פון אהרן הכהן. ער געמאכט א עגל, האבן באגריסט דא ר' בנציון וואס איז געקומען special די מיטצוהאלטן די שיעור, greatly appreciated, ער דארף האבן א special כפרה וואס זאל פארגעבן פאר די עגל, און ממילא יעדן טאג האלב אינדערפרי און האלב ביינאכט, ס'הייסט ס'זאל זיין א כפרה אויף די חטא העגל. אויב אזוי פארשטיי מיר אז טאמער ס'איז נישטא א כהן גדול וואס איז נפטר געווארן, ער איז היינט נפטר געווארן, ווער זאל עס ברענגען? די יורשים אדער די ציבור גייען עס ברענגען? ברענגען זיי נישט קיין האלבע, נאר מ'ברענגט א גאנצע, ס'איז נישטא די כהן גדול וואס דארף האבן זיין special כפרה, ברענגט ער די גאנצע amount. Now די רשש איז מעורר, it's basically like a riddle, ווי אזוי קען זיין א היכי תמצא אז א ישראל זאל ברענגען א מנחת חביתין? די מנחת חביתין איז דאך א כהן גדול קרבן, ווי אזוי איז שייך אז א ישראל זאל עס ברענגען? זאגט ער, טאמער דער כהן גדול האט נאר איין טאכטער, האט נאר א בת א בת יחידה וואס האט חתונה געהאט צו א ישראל וואס האט א זון, דער כהן גדול איז געשטארבן היינט אינדערפרי, נאכדעם וואס ער האט עס געברענגט, מען גייט עס ברענגען נאכמיטאג, מען האט נאכנישט ממנה געווען א נייע כהן גדול, לויט רבי יהודה וואס האלט אז ווער ברענגט די מנחת חביתין? די יורשים, גייט אויסקומען אז א ישראל ברענגט א מנחת חביתין, just א interesting interesting thought. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא אין תורת כהנים, כהן גדול שמת, כהן גדול איז געשטארבן, ולא מינו כהן א, עס ווארט מיטהאלטן אליין, ולא מינו כהן אחר תחתיו, מ'האט נאכנישט ממנה געווען א צווייטע נייע כהן גדול, מנין שתהא מנחתו קריבה משל יורשין, וויאזוי ווייסט מען אז די יורש דארף באצאלן, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ביי די מנחת חביתין, והכהן המשיח תחתיו מבניו יעשה אותו, דער כהן איז געשטארבן, תחתיו מבניו יעשה, די נעקסטע, די זון וואס גייט, די יורש, גייט עס דארפן מאכן. יכול וואלט איך געוואלט מיינען יקריבנו לחצאין ער זאל עס ברענגען האלב אזוי ווי די כהן גדול אליינס האט געברענגט זאל ער אויך ברענגען האלב, תלמוד לומר אותה כולה ולא חציה אותה מיינט די גאנצע זאך נישט האלב, דברי רבי יהודה, על כל פנים ער לערנט ארויס די קינדער דארפן עס ברענגען. רבי שמעון אומר רבי שמעון זאגט שטייט ביי די מנחת חביתין חק עולם דאס מיינט משל עולם די ציבור זאל עס ברענגען פון די תרומת הלשכה נישט די יורש אליינס. שטייט ווייטער פסוק כליל תקטר לערן איך ארויס שתהא כולה בהקטרה מען זאל מקריב זיין די גאנצע זאך אין other words נישט מען זאל נעמען א קמיצה און לאזן די שיריים פאר די כהנים צו עסן, נאר וואס דען מען זאל מקטיר זיין די גאנצע זאך אויף דעם מזבח. אנדערע ווילן לערנען וואס מיינט כולה בהקטרה, אז עס איז מקריב א עשרון שלם, נישט קיין האלבע אזוי ווי מען האט פריער געשמועסט, כולה תקטר, כליל תקטר, עס דארף זיין א שלימה, נישט קיין האלבע. זאגט די גמרא לויט רבי יהודה, והאי הכהן המשיח תחתיו מבניו יעשה אותה להכי דהתם קומט אויף דעם, האי מיבעי ליה לכדתניא איך דארף עס האבן פאר א צווייטע לימוד, שטייט ביי די מנחת חביתין, זה קרבן אהרן ובניו אשר הקריבו לה' ביום המשח אותו, ביום המשח אותו, יכול וואלט איך געוואלט מיינען יהיו אהרן ובניו די רעגולער כהנים מקריבין קרבן אחד, מ'זאל ברענגען איין קרבן סיי פאר די טאטע פאר די כהן גדול, און סיי פאר אלע כהנים אויף איינמאל, מ'זאל יוצא זיין מיט איין מנחת חביתין, נישט יעדער דארף ברענגען א separate קרבן. תלמוד לומר שטייט אין פסוק אשר הקריבו לה', לכאורה איז עס איבריג ווייל ס'האט געקענט שטיין זה קרבן אהרן ובניו ביום המשח אותו, וואס וואס איז די שייטה די עקסטערע ווערטער אשר יקריבו לה', אז שאהרן אהרן גייט מקריב זיין די מנחת חביתין בפני עצמו יעדן טאג, אפילו אזוי ווי די פסוק זאגט סולת מנחה תמיד, יעדן טאג separate, ובניו בפני עצמן די טאג וואס זיי ווערן כהנים א כהן הדיוט דארפן זיי ברענגען זייער אייגענע קרבן but they can't latch on אויף די טאטע און עס מיטברענגען מיט אים. ובניו בפני עצמן, בניו אלו כהנים הדיוטות, און אז די טאג וואס זיי באנייען זיך, זיי ווערן א כהנים, זיי גייען טון די עבודה, גייען זיי דארפן זיי אריינברענגען א מנחת חינוך. Now ס'דא וואס ווילן זאגן אז ס'מיינט אז מ'האט עס נאר געברענגט יענע generation, ס'איז נישט אנגעגאנגען לדורות עולם, נאר ביי די מילואים ווען מ'האט אנגעהויבן ביי די חנוכת המזבח דעמאלטס האבן זיי עס געדארפט ברענגען. על כל פנים, אתה אומר כהנים הדיוטות אז די בניו דא מיינט די כהנים הדיוטות, או אינו אלא כהנים גדולים, דער פסוק זאגט אז די מצוה גייט אן לדורות, יעדער כהן גדול בני אהרן וואס גייט אנקומען שפעטער אנשטאטס אים, דארף ברענגען פון מנחת חביתין, ס'איז נישטא קיין שום מקור פאר מנחת חינוך פאר א כהן הדיוט וואס ווערט א כהן יענע טאג, זאגט די גמרא כשהוא אומר שטייט אין פסוק והכהן המשיח תחתיו מבניו יעשה אותו, הרי כהן גדול אמור שטייט שוין אז די זאך גייט אן פאר די כהן גדול יעדן טאג, ומה אני מקיים בניו אלו כהנים הדיוטות, די פסוק לערנט אונז די כהן גדול ברענגט א מנחת חביתין יעדן טאג, די כהן הדיוט ברענגט עס נאר איין מאל די טאג וואס ער ווערט געזאלבט צו טון די עבודה אין די בית המקדש, אבער וואס זעהן מיר פון די ברייתא? די כהן המשיח תחתיו מבניו יעשה אותו, יעשה אותה, לערן איך ארויס אז די חביתי כהן גדול גייט אן לדורות עולם פאר אלע כהנים גדולים. וויאזוי וויל רבי יהודה ארויסלערנען אז סגייט ארויף אויף די מנחת כהן שמת אז די יורשים דארפן באצאלן? זאגט די גמרא אם כן אז ס'איז נישט געקומען אונז לערנען נאר אז די מנחת כהן גדול שמת קומט פון די יורשים, לכתוב קרא האט די תורה געקענט שרייבן הכהן המשיח תחתיו בניו יעשה אותה, מאי מי בניו פון זיי איינער פון די קינדער, שמעת מינה תרתי גיי איך ארויסלערנען ביידע הלכות. number one אז די מנחת כהן גדול קומט פון די יורשים, number two די מנחת כהן גדול גייט אן לדורות עולם אז מען דארף אלעמאל ברענגען, די כהן גדול דארף אלעמאל ברענגען א מנחת חביתין. ור' שמעון, האי אותה, וואס רבי יהודה האט ארויסגעלערנט פון דעם אז די כהן גדול שמת ברענגט א שלימה, מאי עביד ליה, וואס גייסטו ארויסלערנען פון דעם? לכאורה האסטו שוין ארויסגעלערנט פון כליל תקטר, מיבעי ליה איך דארף עס האבן לכהן גדול שמת אז די כהן גדול וואס האט שוין מקריב געווען זיין אינדערפרי קרבן, ומינו אחר תחתיו מען האט יעצט געברענגט א נייע כהן גדול, שלא יביא חצי יתרון מביתו, ער זאל נישט זאגן okay I'll have a fifty percent discount היינט ווייל די כהן גדול האט שוין געברענגט די ערשטע חלק, ניין, ולא חצי יתרון של ראשון ער זאל נישט ברענגען אפילו די צווייטע האלב פון די כהן גדול וואס איז נפטר געווארן, ער דארף ברענגען א פרישע גאנצע from his own, ער וועט מקריב זיין האלב און די אנדערע האלב וועט מען דארפן פארברענען. פרעגט די גמרא ותיפוק ליה, לכאורה קען איך ארויסלערנען דער לימוד מן ומחציתה פון דער ו' ומחציתה אזוי ווי די ברייתא האט געדרשנט דף נ' עמוד ב', זאגט די גמרא ר' שמעון ו' לא דרש ער האלט נישט פון דער דרש, ווייל ר' יהודה ער האלט אז די מנחת כהן גדול וואס איז געשטארבן ברענגט פון די יורשין, האי חק עולם וואס ר' שמעון לערנט ארויס פון דעם אז מען ברענגט עס משל עולם משל ציבור, מאי עביד ליה וואס גייסטו ארויסלערנען? זאגט די גמרא איך לערן ארויס פון די פסוק אז חוקה לעולם תהא אז די מנחת חביתין גייט אן ביי די כהן גדול לדורות עולם אויף אלעמאל. רבי יהודה האלט אז ווען נישט די פסוק וואלט איך געזאגט אהרן האט טאקע געברענגט א מנחת חביתין יעדן טאג, אבער קען זיין די שפעטערדיגע כהנים גדולים דארפן עס נישט ברענגען, אויף דעם קומט כהונה חוקה לעולם אז ס'בלייבט אויף אלעמאל, אלע כהנים גדולים דארפן ברענגען א מנחת חביתין. סא רבי יהודה לערנט ארויס אז די מנחת כהן גדול שמת ברענגט מען מאותה פון די ווארט אותה איז כליל תקטר למה לי, וואס גייסטו טון מיט דער כליל תקטר, זאגט די גמרא מיבעי ליה לכדתניא, איך דארף עס האבן אזוי ווי מען האט געלערנט אין א ברייתא, שטייט ביי די מנחת חביתין כליל תקטר, מען ברענגט עס כליל למזבח, ביי די מנחת נדבה פון א כהן שטייט אויכעט כליל תהיה לא תאכל, דער וואס עסט פון דעם, ס'איז א מנחת כהן, קיינער טאר עס נישט עסן, טאמער דו עסט עס יא, ביסטו עובר א לאו. אין לי אלא עליונה, ווייס איך נאר די עליונה, די עליונה מיינט די מנחת כהן גדול, די מנחת חביתין וואס שטייט אנהייב אין די פרשה, בכליל תקטר דארף ווערן אינגאנצן פארברענט, ותחתונה, די מנחת כהן פון א כהן הדיוט, א נדבה פון א כהן, וואס שטייט ווייטער אין די פרשה, בלא תאכל אז מען טאר עס נישט עסן. אבער מנין, וויאזוי ווייסטו, ליתן את האמור של זה בזה ואת האמור של זה בזה? וויאזוי ווייסטו אז ביידע מנחות זענען סיי פון א הדיוט און סיי פון די כהן גדול זענען כליל למזבח, און number two אז דער וואס עסט דערפון איז עובר א לאו ביי ביידע פון זיי, תלמוד לומר כליל, כליל שטייט ביי ביידע די ווארט כליל לגזירה שווה, נאמר כאן ביי מנחת חביתין שטייט כליל תקטר, ונאמר להלן ביי די מנחת נדבה פון א כהן הדיוט שטייט כליל תהיה לא תאכל, מה כאן אזוי ווי ביי די מנחת חביתין כליל תקטר ווערט עס אינגאנצן פארברענט, אף להלן אזוי אויך ביי די נדבת כהן איז כליל בכליל תקטר דארף ווערן אינגאנצן פארברענט. ומה להלן אזוי ווי ביי די נדבת כהן פון א כהן הדיוט, ליתן לא תעשה על אכילתו אויב דו גייסט עס עסן ביסטו עובר א לא תעשה, אף כאן ביי די מנחת חביתין ליתן לא תעשה על אכילתו איז אויך דא א לא תעשה אויפן עסן. פרעגט די גמרא, וסבר רבי שמעון, רבי שמעון האלט אז די מנחת כהן גדול וואס איז געשטארבן משל ציבור דאורייתא, די הלכה אז מען דארף עס ברענגען פון זיין פון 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 של ציבור פון די מחצית השקל דאס איז א הלכה מדאורייתא, וועל איך ווייזן א ברייתא אז ס'נאר דרבנן'דיגע הלכה, והתנן, ס'האבן געלערנט אין מסכת שקלים, אמר ר' שמעון, שבעה דברים התקינו בית דין, בית דין האט מתקן געווען זיבן special תקנות ביי קרבנות, וזה אחד מהם, און די הלכה אז ס'קומט משל ציבור איז אויך איינע פון די זיבן הלכות. ר' שמעון רעכנט אויס די זיבן, עובד כוכבים ששלח עולתו ממדינת הים, א גוי וואס האט געשיקט א קרבן עולה מ'זאל עס מקריב זיין, ער וואוינט אין חוץ לארץ, און שלח עמה נסכים אויב האט ער אויך געשיקט געלט פאר די נסכים, איז קרבו משלו, גייט מען נוצן זיין געלט פאר די נסכים. ואם לאו אויב האט נישט געשיקט די געלט פאר די נסכים, קרבו משל ציבור גייט די ציבור צאלן פאר די נסכים. אזוי אויך, וכן גר שמת, א גר איז געשטארבן אן קיין יורשים, והניח זבחים האט איבערגעלאזט קרבנות וואס מען דארף מקריב זיין, אבער ער האט נישט געלאזט, ער האט, ווענדט זיך, יש לו נסכים טאמער האט ער געלאזט געלט פאר די נסכים, אויב אזוי קרבו משלו וועט מען נוצן די גר'ס געלט, ואם לאו טאמער האט ער נישט געלאזט קיין געלט פאר די נסכים, קרבו משל ציבור גייט מען נוצן געלט פון ציבור. ותנאי בית דין איז א תנאי בית דין, נאך א תקנה, אז כהן גדול שמת, די כהן גדול איז געשטארבן ולא מינו כהן אחר תחתיו האט נאכנישט ממנה געווען א צווייטע כהן, שתהא מנחתו קרבה משל ציבור, אז די מנחה גייט קומען משל ציבור. איז משמע, ווער האט דאס מתקן געווען, די כהן גדול שמת אן אז ס'קומט פון די יורשים, לכאורה איז משמע פון די משנה, מעיקר הדין, די מנחת כהן גדול וואס איז געשטארבן קומט עס משל יורשים, ווען רבי שמעון זאגט אז ס'קומט משל ציבור איז נאר א תקנת חכמים, לכאורה אונז האבן פריער איז משמע אין די ברייתא אז ס'איז א דין דאורייתא אז ס'קומט משל ציבור, אמר רבי אבהו שני תקנות הוו, ס'איז really געווען צוויי תקנות ווען די כהן גדול וואס איז געשטארבן, דאורייתא מיט די ציבור, really מן התורה וואלט עס געדארפט קומען משל ציבור, אבער כיוון דחזו דקא מדחיקא לשכה היות די חכמים האבן געזען אז ס'איז דוחק די תרומת הלשכה, in other words זיי האבן עס נישט געוואלט טון, תקינו דלגבי יורשין, מיורשין, האבן זיי מתקן געווען אז מ'זאל עס איינמאנען פון די יורשין. פארוואס? ווייל בית שני איז געווען אזויפיל כהנים גדולים וואס האבן נישט. אויסגעלעבטע יאר, פארוואס זיי האבן געקויפט די כהונה גדולה מיט געלט און זיי זענען נישט געווען ראוי, so ממילא they didn't live a full year. יענע תקופה דרש'נט די גמרא אין יומא, די פסוק זאגט אין משלי, ושנות רשעים תקצורנה, די יארן פון רשעים זענען געווארן קערצער. וועגן ווען רעדט מען? ווען רעדט זיך דער פסוק? בית שני. די גאנצע בית שני איז געשטאנען 420 יאר. ס'איז געווען מער ווי 300 כהנים במשך די 420 יאר. זעהן מיר אז זיי האבן נישט געלעבט קיין לאנגע צייט. האט מען געדארפט ברענגען, היות זיי האבן געדארפט כסדר צאלן פון די קאסע, פון די public קאסע פאר די מנחת חביתין, עס זענען אזויפיל געשטארבן, האט מען מסכים געווען, ווייסט וואס, forget it, מ'וועט cancel ען די מנחת חביתין זאל קומען פון די public basket, נאר די יורשים זאלן צאלן. כיוון דחזו דקא פשו בה, זיי האבן געזען אז די יורשים האלטן נישט ביים באצאלן, אוקמוה אדאורייתא זענען זיי צוריק געגאנגען משל ציבור, און אויף די תקנה רעדט ר' שמעון אין די משנה אין שקלים אז ס'איז געקומען משל ציבור. so חזל האבן עס מתקן געווען we're gonna return, מאכן א U-turn און צוריק גיין צו די עיקר הדין וואס איז א דין דאורייתא אז ס'זאל קומען משל ציבור. נאך אפאר שורות, ועל הפרה, נאך א תקנה האט מען דארטן מתקן געווען, שלא יהא מועלין בעפרה, אז מיט די אש פון די פרה אדומה איז נישטא די דין מעילה. פארוואס טאקע האט מען אזוי מתקן געווען? לכאורה, וואס פעלט אויס א תקנה מדרבנן? דאורייתא איז א דין דאורייתא. דתניא האבן געלערנט, שטייט אין פסוק, שטייט אין א ברייתא, ביי די פרה אדומה שטייט אין פסוק חטאת היא. וואס מיינט ער היא? מלמד שמועלין בה. אזוי ווי מ'איז מועל אין אלע אנדערע חטאות, ווען טאמער איז פאר מ'האט מתיר געווען פאר די כהנים זאלן עס עסן, אין other words, פאר די stage וואס איז מותר פאר די כהנים צו עסן, אזוי ווי מ'איז מועל אין אנדערע חטאות, אויב פאר מ'האט עס מתיר געווען פאר די כהנים צו עסן, איז אזוי אויך היא בה, דווקא אין די פרה אליינס מועלין איז דא די דין מעילה, אבער בעפרה אין מועלין, אין די אש איז נישטא קיין דין מעילה, נ בית עמוד א'. אמר רב אשי, שתי תקנות הוו, really איז געווען צוויי תקנות ביי די פרה אדומה, דאורייתא בה מועלין מן התורה איז נאר אין די פרה אדומה אליינס האט מען געקענט מועל זיין, בעפרה אין מועלין, אבער אין די אש איז מען נישט מועל. כיוון דחזו דקא מזלזלי בה, חזל האבן געזען אז מ'איז מיקל אין די אש ווייל מ'איז anyway נישט מועל וקא עבדי מיניה, מ'האט געמאכט דערפון א רפואה למכתן פאר פאר א מכה, so מ'זעט אין אנדערע פלעצער אין שס אז מ'האט געלייגט אש אויף א מכה און דאס איז געווען א שטיקל רפואה, האט מען אז ס'איז אסור, טייל האבן געזאגט אז ס'איז אסור ווייל ס'זעט אויס אזוי ווי כתובת קרקע, ס'זעט אויס אזוי ווי tattoo work, און אויב אזוי טאר מען עס נישט טון, אבער אנדערע האבן געזאגט רב אשי גייט לשיטתו און מלקות האלט ער אז מען מעג עס לייגן אויף די מכה ווייל since ער האט א מכה it's proof אז ער טוט עס נישט וועגן tattoo work, אויב אזוי ער טוט עס פאר רפואה איז נישט קיין פראבלעם, אבער על כל פנים מען האט מזלזל געווען, מען האט עס געלייגט אויף די מכה, גזרו ביה מעילה א דרבנן'דיגע הלכה אז מען זאל מועל זיין. כיוון דחזו דקא פשי מספק הזאת, מען האט א תוצאה פון דעם האט מען געזען אז א ספק טמא מת האט מורא געהאט צו שפריצן די אפר פרה, פארוואס? ווייל קען זיין קיין מועל בהקדש זיין, אוקמוה אדאורייתא האט מען צוריק געלייגט צו די דין תורה, און ממילא די תקנה רעדט מען וועגן די משנה שקלים, ס'איז צוריק געגאנגען צו די דין תורה, גראדע היינטיגע צייטן איז דא א phenomenon, להבדיל בין אלף אלפי הבדלות גוים וואס האבן scars און זיי ווילן עס צודעקן, שרייבן זיי א tattoo דערויף און ממילא באמערקט מען עס נישט, אבער על כל פנים, דאס מ'איז צוריק געגאנגען צו די דין תורה אז מ'איז נישט מועל אין די אש נאר אין די פרה אדומה אליינס. יעצט ווייסט מען א הלכה, חייב איניש לבסומי בפוריא. די חתם סופר ברענגט פון די דעת פון די בעל לקח טוב, ס'איז א פירוש אויף די מגילה, אין די הקדמה ברענגט ער די reason פארוואס ס'דא א ריבוי של שמחה אין פורים מער פון אלע אנדערע ימים טובים, היות די נס פורים איז געווען בשעת אידן זענען געווען אין גלות, even though ס'איז געווען א געוואלדיגע השגחה, און אבער מיט דעם אלעם ס'איז געשען אין גלות, now וואס אונז דארפן אויך האבן היינט, דאכתי עבדי אחשורוש אנן, אונז זעמער אויך אין גלות, איז עס די מערסטע נוגע צו אונז, ס'האט די מערסטע שייכות מיט אונז היינטיגע צייטן, און ממילא איז די שמחה מער ביי די יום טוב ווי אלע אנדערע ימים טובים, אלע אנדערע ימים טובים זענען געווען based אויף די בית המקדש, זמן בית המקדש, אבער דא, דאס איז געשען אין גלות, פרייט מען זיך דערמיט די מערסטע, ווייל ס'איז נאך נוגע אויף היינט די מערסטע. דער חתם סופר זאגט משום מאי טעמא איז דא א special מצוה אין פורים צו טרינקען וויין, פארוואס? ווייל די גמרא זאגט אין עירובין דף ס"ה עמוד א', אמר רב חנן, לא נברא יין, יין איז וויין איז נאר באשאפן געווארן, אלא לנחם אבלים ולמרי נפש, פאר צובראכענע מענטשן. קומט אויס, יין איז די סמל פון פראבלעמען. דאס ווייזט אונז אז אפילו אונז טרעפן זיך נאך אלץ מיט issues, אונז זעמיר נאך אלץ אין די פראבלעם, אונז זעמיר נאך אלץ אין גלות, פרייט מען זיך שוין יעצט ווייל מען ווייסט די אייבערשטער איז מיט אונז עמו אנכי בצרה אין די חושך און די אייבערשטער ווייסט וואס טוט זיך, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט נעכטן בשעת דער חתם סופר זאגט, מען זעט ביי די נס פון די מגילה, די גאנצע process פון די ישועה האט זיך שוין אנגעהויבן during די סעודת אחשורוש, די ושתי מעשה, די אסתר מעשה, בשעת מען האט נאך געזינדיגט האט שוין די אייבערשטער צוגעגרייט די רפואה, די wheels were rolling, די ישועה was on its way already. אויב אזוי די שיעור שתיית יין, זאגט דער חתם סופר, וויפיל וויין דארף מען טרינקען? גענוג אז די מענטש זאל טראכטן, מיט אלע זיינע פראבלעמען וואס ער האט, אויף איין מאל, וויפיל וויין דארף ער האבן צו פארגעסן די אלע צרות, די אייבערשטער זאל העלפן מען זאל יוצא זיין די עד לא ידע, מען זאל אפקומען מיט די צרות, on that note א פרייליכן פורים און thank you for listening.